He honore, he karore ake te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hanga e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā ki tēnā o mātou. Whakatonia to Wairua Tapu hei āwhina, hei tohitohi i a mātou, hei ako hoki i a mahi o tēnei rā. Āmene. Okay, e tū. Okay. He honore. Toru, wha. He honore, he karoria, maungarongo ki te whenua. Whakaaro pai e ki ngā tāngata katoa. Ake ake, ake ake, ānene. Te Atua, te Peiha, tōku oranga. Tōku oranga. E noho. Robin. Kia ora e ngā hau e wha, ko Matu ku Tureia toku maunga, ko Manu ka nuka o Hauturoa toku moana, ko Tainui toku waka, ko Manurewa toku marae, ko Kiwi Tamaki toku rangatira, ko Te Akitai toku hapu, Ko Te Waiohua toku iwi, ko Patty rawa ko James oku matua, ko Robin toku ingoa, ko Rowandale toku kura, ko Matua Carl te tumuaki o te kura, no te whanau o High Flyers, ko Whaea Suzanne te kaiako o te 57. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka pai. E tū. Okay, this time, bunch together a little bit, please. Danny. Okay, let's give this our best shot. Kia tau, toru, wha. Kia tau, Kia tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki, a Ihu Karaiti. Me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu.